Kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri gaat go̱o̱n ɣöö banɛ ca̱r a gɔaa. Ŋu la mɛr kɛ kɔn yɛ gaat banɛ ŋäth. Canɛ duɔ̱ɔ̱r la ca̱r nɛ ɣöö mɛmɛ la̱r kɛ jɛ nɛ ŋu kä nɛ a ca̱r jɛ nɛ mɛ lɛ ŋu. Tëëkɛ ma nɛɛn nyɔk rɔɔdɛ ja̱l kɛ kui̱ Oyet nä, Nathaniel Oyet. La gur kuäär ni Gat Machar. Mëë dan cä ruac thi̱n bä. Päth ni ti ci wä kɛm kui̱ Oyet ɛmɛnä. Jɛn ɛ nyɔak ɛ nɛn jäl ɛ rɔɔdɛ nä. Päth ni ti ci wä ci kumɛ Jubɛ wur thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɣöö dee Oyet dee kuɔth kɛɛl ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ dee Oyet dee lo̱ ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛnɛ mëë cä nɛn ɛnɔ cä yɛ wee jiök Nuɔ̱ɔ̱ri ɛ a nɛy ti kumɛ Jubɛ mɛn ɔ lär jɛ nɔmɔ. Ku ŋäcɛ jɛ mi tɛɛkɛ ram mi yɛ mi bi Nuɔ̱ɔ̱ri mat ca go̱o̱rɛ kɛn. Go̱o̱r ki ɣöö ba dä. Ku luɔ̱thkɛ mat Nuɔ̱ɔ̱rä ca go̱o̱rɛ kɛn dee Nuɔ̱ɔ̱r dee te mat ku ca lar kɛn kɔn mi wi̱i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri ca mat nɛ. Cɛ bɛy kɔn kɛ ci kumɛ dan ci pɛn. Mi ca yu ŋäc kɛn tɛ mi yɛ mi dee Nuɔ̱ɔ̱ri mat ba gil ɛnɔ. Cu Oyet gil mëë danɛ. Ɛn te di Oyet jɛn nyɔk kɛ giɛl la. Ɛnɛ tɛkɛ nɛ te ruac ɛn te di mɛ te tɔnɛ Nuɔ̱ɔ̱ri bi raan ben kä social media tɛkɛ kumɛ mi go̱o̱r kɛ ba däni jɛ Oyet. Tɛkɛ Oyet mi naŋ ni bi Nuɔ̱ɔ̱ri. Ko dak in cuɔth in cuɔth in cuɔth kɛ wi̱c Nuɔ̱ɔ̱ri in te di mɛ. Ɛ kumɛ Jubä. Kɛnɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔŋ ti ram ɔ kɛ interest dɛ go̱lä. Ba wi̱c na bɛ cuth kɛn ɛ tɛk kɛn bi Nuɔ̱ɔ̱ri mi naŋ kɛn nɛ wur jurä tääm mi cɔalɛ Nathaniel Oyet. Ɛ mi lärɛ ɛ kuɛ naŋ nä bi Nuɔ̱ɔ̱ri. Mëë danɛ cä nɛn ɛ la̱r in ɣöö cuɔ̱ŋ ɛn ni yɔ̱ɔ̱r kɛ puɔ̱nydä ca ŋä jiök cieŋ ɛ bi danɛ nɔ naŋ kɛ ja̱a̱ŋ. Te di bi guɔ̱r ɛ juɔ̱r. Ɛ bi danɛ naŋ kɛ juɔ̱r. Ɛŋu banɛ guɔ̱r ni juɔ̱r kɛ ɛŋu ba bi dan la naŋ kɛ jur ɛ ciaŋ. Mëë ca la̱r ŋä nɔ cä kɛ jiök gaari ɛn kua̱r kɔn ya kɛ nä. Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ ca nä, Gat Machar ya nä, Duɔ̱ɔ̱p Lam ca nä, Kam Lo Gat Michael ya nä, Dominic Gatwec Lam Puɔ̱c. Kɛnɛ thi̱n in gaat tɔ̱ diaal ɛn bi ŋa̱diɛn mi naŋkɛ ɛn bi mi naŋkɛ juɔ̱r wani. Ɛnɛ cɛ jiök kä thuɔ̱k mɔɔni bɛ kä ja̱a̱ŋ ko̱ ca bɛ yuth kɛn ɛ ca nu lo̱k ko̱ der mat ko̱ mɛ ca guic cär mi dee mat der wä kɔr ɔ yet. Ca go̱r ɛnɔ. Ca wee okay ci bi ben jiök kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ɛn bi duun mi la tuɔɔk duɔ̱ɔ̱rä. Bia wä päl däär ba wä naŋ ɛ nɛy ti kɔŋ. Ca wee nɛnɛ ɛn jɛn bi duun ni naŋ kɛ ɛ juɔ̱rɛ. Ci Nuɔ̱ɔ̱ri jɛ bi guic dɛ thiee kɛ thuɔ̱k ko̱ cär mi thiee thuɔ̱k kä ciɛ thuɔ̱k. Ci Nuɔ̱ɔ̱ri jɛ bi nɛn nɛnɛ garɛ kä mɛ thuɔ̱k bi dan ɛ naŋ kɛ juɔ̱rɛ garɛ kä banɛ nyɔk guic. Kua̱r kɔn ya nä mi den kul wee kuanɛ bi kui̱ny ni rɔ̱dan kuäär. Kua̱r kɔn kɛn ni thi̱n. Ɛn chairman dan jɛn thi̱n. Cɛ jiök kɔn ni bɛ jɛn thuɔ̱k mɔɔn mɔ bɛ jɛ ɣöö nɛnɛ ba mat ɛmɛ cɛ mɛ dee tëë kɔn ba bi da̱a̱ piny. Ɛn thuɔ̱k mɔ jɛn nyɔk rɔɔdɛ jal kä media mɔ ɛn täämɛ tɛɛr amɛ cɛ kulɛ post tɛɛr amɛ cɛ nɛn ci post wänä cɛ ciötdɛ bi kulɛ lar. Min cä nɛn ciɛ mi dee gɔ̱r kɛ ci gɔ̱a̱rɛ jɛn. Cä kuɛn ciɛ mi dee gɔ̱r ram mi wee tekɛ brain ga̱a̱rɛ. Ɛ nɛmɛ ram mi ci go̱r ɣöö bi Nuɔ̱ɔ̱ri bɛ nyɔk kɔɔny ɔ kɛ nɛy ti kɔn kɔakɛ Nuɔ̱ɔ̱ri thier yɛ kɛ ram mi cäŋ lɛl Nuɔ̱ɔ̱ri jiäk mä ram mi kɔɔk Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ mä ram mi wee cuŋni kɛɛl rɔ Nuɔ̱ɔ̱ri mi cɔɔr ɔ ŋän bona fide Nuɔ̱ɔ̱r kɛ dee play ni Nuɔ̱ɔ̱r interest. Thil mi jiääk mi dee lar mi dee wä guic ɛ Nuäär kɔŋ jiäk. Ɛnɛ kä mi tɛɛ mi ca lar bä ci la number one mi dee duɔɔr mi dee mi wuni Nuääri go̱o̱nɛ banɛ pɛl ɛ gɔaa. Nɛ tɔɔnɛ guɛy nɛ tactics ni kiɛn. Kɔn jɛ nɛ mɛ ci na ben ci ŋɛn bi dan naŋ kɛ mɔ. Cɛ gɔaa ti di mɛ wu banɛ wä guɔr ni jɔr. Kä nɛ mɛ ci ɔ yet mɛ ca diɛɛr thany kɛn kɛnɛ naath kɛnɛ party nan cuali naath. Ci wä bi lo̱k kɛn kumɛ Jubɛ. Cu Nuäär bi ju bi dun nɔn naŋ kɛ mɔ. Kumɛ ca bɛ jɛ ɔ yet dee collaboration kɛ dee party ni mi ti kɔŋ dee mar. Dee nhɔnɔ. Ca dee nhɔ. Kɛ unity kɛn Nuääri wi̱i̱ te unity banɛ weni. Jɛn kua ŋäth ɛ Nuääri ti thi wuɔ̱thnä. Ɛ wa tɛk ɛn bi Nuäär mi naŋ kɛn jɛ jur. Kä ɣöö yet mëë cɛ wä America tɛk mëë cɛ kur kɛ wä lar nɛ ta̱a̱r ɛn ɣöö ca Nuääri nä. Kä kɔn banɛ yu go̱o̱r ni ŋu. Mëë cɛ wä America canɛ nɛn live video cɛ ruac cɛ wä lar ɛ joc ca Nuääri ca nä. Tɛk mëë cɛ kur thi̱n. Kä ti diaal ti la kua interview kul thi thuɔ̱k cɛ kän cɛ lat ca kul thiec nɛ di kä lat thuɔ̱k. Män mi ca liŋ ni ruac Nathaniel wä yet ti ni mɛ tha̱a̱ŋ jɛ rɔl ni ɛn jɛn ta̱a̱ mɛ yɛn ɔ ko̱ ci na din yio̱w moc loc. Ëë tɛk ɛn bi Nuäär mɛ naŋ ni jɛ wä yet. Ëë cuɔn ɛn ruac jurä mɛ den liŋ ɛn jɔr mɛ thin naath. Okay, kä mi duɔ̱ŋ kɔn ɛ mat. Kä ciɛ ɣöö pɛl ɛ ɛn jɛn kuääran mi bi bi̱i̱dan mi naŋ mi kuanɛ bi nyuur ɛ, okay. Gat kä bi̱i̱dan banɛ nyɔk naŋ mi thil kua̱r kɔn. Okay, ɛn jɛn den kul bi nyuur gat in bi̱i̱dan den nyɔk nɛ naŋ jur. Ci dee tuɔɔ. Ɛnɛ kiɛ dee bi nyɔk naŋ ram mi dɔ̱ŋ kä ma dee rɔɔd ŋi̱i̱c. Lakin gat question kua̱r kɔn kɛn thi̱n kuɛn in bi mi naŋ kɛ. Kä ca luäŋ i̱ ca̱r nɔ, kä ca luäŋ i̱ ca̱r ɣöö mɛ la̱t kɛ jɛ nɛmɛ ŋu, ɣöö ba i̱ da̱a̱ piny. Cä te ci na diɛn i̱ da̱a̱ piny. Cɛ mɛ yi te Nasir te nɛ commissioner ni da̱a̱ rɛw. Kä jɛ ni go̱o̱r kɛ nɔ cäŋ tɛm mi der mat wänä class. Bi nɛy rɔ diɛn yun gua̱diɛn, bi nɛy rɔ yun gua̱diɛn. Ɛ ŋa mɛ bi te mi bɛ la̱t. Kä jɛn divide and rule. Min dee Nuäär kulɛ ruacni kɛnɛ thok kɛ dee guiy ni duŋ bieyni ti dee luaŋni piny dee guiy ni gat riɛkdan mɛ banɛ bi raar di. Tɛmɛ din nan thol jɔɔdɛ jɔɔ mɛ bi riɛkdan thu gat kä thol dan thi̱n mɛ bi banɛ lɛ wä jiɛ. Banɛ ku guiy banɛ wä da̱a̱di. Nuäär ɛn kɔr rɔɔdɛ nyiir ɛn bi mɛ ti ji̱ kɛnɛ thi̱n. Ɛ ti tɔ diaal ɔ ti skili ciakɛ nɛn ben. Kä tɛkɛ nɛy ti ca ko̱o̱k ca nɔ ba na kulɛ cuɔ̱ɔ̱m nɔ ko̱o̱k nɛ muɔc ŋä position ɛ bir bir. Hä? Bi guɔ cieŋ bi guɔ̱rä jɔ̱rä ni ti di ɛ jɔ̱r ri mi guɔ̱rä. Ba i̱ muɔc position ɛ nɛ. Hä? Kari. Mi ruac jɛ social media cɛ la politician. Mi ruac jɛ social media cɛ go̱rä position. Hä? Ca nɛn Nuäär in tɔ. Kä Nuäär la let ni tɛ ŋum bi jiɛ wani. Ci thuɔ. Tɛ position ba kam jɔ bi raar riŋ thi̱n. Kuɛ mi gɔaa kuɛ duɔ̱m mi jiɛ jiök ni wä näk kɛ cie muɔɔr cɛ diɛ thi̱n ba muc position jɔ ba muc yio̱w bɛ riŋ thi̱n. Go̱o̱r ni ɣöö bi Nuäär bɛ bi raar ri kä mɛnä. Ɛ position kɛ ŋu dee wä ji̱ ni ti walɛ. Cɛ mɛ cɛ ni jɔ cieŋ yaŋ thiec dee cieŋ ɛ position ŋa̱diɛn go̱o̱ri ko cɛ iŋäc. Dee ŋä thiec ɛ position ŋa̱diɛn ba kam nyimɔ go̱o̱ri position ŋu cɛ iŋäc. Dee na mil jiɔ go̱o̱ri position ŋu. Ɛnɛ wuni cu ja ba kamdan guic ca nɛn ni lat mi wee jɛ ɛn Kiir, ɛn Kiir mi wee mɔ leŋu dee la concern kɔn te ram mi cɛ wee jɛ cɛ comment wuni kä video kä mɛ cɛ lat thiaŋ. Cɛ ŋä jiɔ ji̱n guic a gua Kiir wee ni ŋu kä Warap mi wee ni account na bili jɛ diɛn. Wa cɛ kɔc wä kɛ 2013 mɛ bɛ ku luny jɔk ba Nuɔri bɛ nä ram mɔ cɛ wee jɛ cɛ gɔr nɛ nɔ. Cɛ wee Kiir ŋut ka Nuɔri ni bɛ nä ni kɛ 2013 cɛ wee wa yɛ kɔc wä nɛ Warap cɛ wä nɛ dhɔriɛni. Wa yɛ ɛn jɛ luny dee jɔw kala cu Nuɔri cu bä nä ɛn jɛ ram mɔ cieŋ jɔ cieŋ guiɛ ɛn gɔaa analyze nä gɔaa ɛn ram mɔ ɛŋu mi wee kä Warap. Account diɛn, account village ku cɔal account ɛn cieŋ Nuɔrä diɛn, cieŋ Nuɔrä diɛn thin. Cieŋ jɔ Kiir wee ɛn ŋu guiɛ ɛn nɔnɔ ku analyze nä gɔaa. Cieŋ kua̱r diɛn a diɛn bar kä Juba kulu thi ɣöö kuäär ma thi̱n. Ci tɛny dɔɔr. Ɛnɛ cieŋ kɛn ni la concern kɔn. Banɛ bɛ da̱a̱n da̱a̱n piny ɛ tëëkɛ bi̱i̱dan mi naŋ kɛ tëëkɛ ŋu bi bɛ nyir ɛ ŋu bi bɛ. Cäŋ yɛrɛ jɛ kueth kɛ ŋä mi cɔɔr ɔ Nuɛr wee thim ni dee mi la̱t kɛɛl jɛ. Caŋ jɛ ca video de guic ciɛ kueth cäŋ yɛ kueth video du cäŋ ya jɛ ni ŋä ca dee mi guic. Caŋ kueth mi thiŋ ŋu ca dee mi guic. Ca time ni dee mi weth guic jɛ nɛ, believe me not. Ɛnɛ ɛ Nuɛr wee mi gɔ̱r mi jiɛ ɛ Nuɛr wee mi kueth Nuɛri. Ca time ni dee mi weth. Ko ŋa̱c jɛ yakä pey kɛn tɔ ba Nuɛri kul da̱a̱n ɔ. Go̱r go̱r bi kul bi luɔc bia time kul weth. Kä ca mi ku argue kɛɛl idiot ma ji̱n idiot bä. Ran mɛ idiot. Bi trade silence. You don't react. You don't even waste your time. Guic jɛ ni nonsense in latdɛ. Bɛ kul ŋa̱c ɣöö idiot. Bible jiö ji̱ mi luui ram mi mɔ idiot mi luui in duni ma cia pär cia la dɔaar yɛn da̱rɛw. Mä dɔaar mi ruac yɛ cu yɛ luc dɔaar ɔ. Ɛ ji̱ ruac. Mä ji̱ ram mi pɛl bi biɛt. Mi tɛɛr ram mi cɛ jiɛ cɛ ku comment nɛ jɛn cieŋ ci ran comment cɛ ran ŋu lɛl dee jiɔni thank you, jiɔni shukran. Derɛ wuɔ kä social media kɛ luaar. Ŋäcnɛ mi lät nɛ jɛ kä social media go̱nɛ ni wä bi Nuɔrɛ bi ben kɛ diɛɛrɛ. Ti ka̱a̱cnɛ bi nɛ kɛ bi la̱t kä social media. Itɛ Nuɔrɛ bi nhɔk kɛ ŋu ka Nuɔrɛ mi jiök kuɛŋ follow. Kä peny ni kä yakä follow kɛ follow mä kɛ wukin mä tɔt jol ŋän ruɔn kɛɛl kä. Ci tekɛ followers in diaal. Ka Nuɔr mɛl jiök kuŋä follow. Ka Nuɔr jiök kuŋä like my video. Thilɛ jɛ. Kä bi ji̱ kua like ɛn video kun a comment da̱r la dhal ŋänɛ luɔ̱cdiɛn. Ɛ? Da kul wä scroll ŋä ɛŋu mi tɛ suggestion mi gɔaa mi ca lat ɛn jɛn bi kul wä nyɔ naŋ. Cäŋ yakɛ lɛ luɔc go̱o̱c yakɛ luɔ̱ŋ ɛ luɔc. Kɔn go̱o̱n ɔ bani car ɛ gɔaa. Bani car ɛ gɔaa. Ro̱o̱ Nuɔ̱ɔ̱rä cɛ jɛ wɛɛ näny ciɛk. Kä tɛk nɛy ti tɔ̱ concern. Tɛk nɛy ti ca go̱r kɛn dee mil give up nɛ. Ɛŋä ram kɛl mɛ ci lɔcdɛ dɔ̱ŋ ɣöö ca mal give up. Give up mɛ thil cɛ te wi̱cdä. Kä ŋä ram te dhieel mi di̱i̱t. Dee na diaal dee kuɔn ca dee mi kuɔn, dee na diaal ŋɔ̱a̱ŋ ca dee mi ŋɔ̱a̱ŋ. Ŋɔ̱a̱ŋ mɛ thil ɛ riɛm lɛ. Bi guic ni duɔ̱ɔ̱r bi car tɛɛdi. Go̱n ɔ bani car cu jal a guɛy ni duɔ̱ɔ̱r wi̱c ɔ bani wi̱c käp ni wi̱c ɔ. Guɛy ni wi̱c ɔ kä guɛy ni juɔ̱l lɛ. Kä lät ni jɛ kä ni nɛ mi ca cu jal a wä kɛ ni kɔn duɔ̱ɔ̱r. A wä ni jɛ lät in juɔ̱l lɛ mi ni tɛɛ ŋu mi ca kɔn wä wi̱c ɛmɛ. Ɛŋu mi ca tɛɛ ɔ? Ɛŋu ni lar kɛ jɛ nɔ? Ŋu yɛn ɛ tɛt ɔ? Wä ni jɛ tɛt guɛy ni jɛ. Banɛ analysis banɛ lar. Bi bi gaanä kɔn rɔ kä social media. Mi tɛɛ mi ca dun mi ca ku lar dämuɔɔr. Okay, dämuɔɔr mɔ dɔɔŋ lɔcdun nɛ. Kuɛ dämuɔɔr kuɛ ŋu cɛ ku lar nɔnɔ. Okay. Ɛn in tɛɛrɛ ɛn kɛɛl jɔ. Cin tɛɛ mi jiääk mi ci kui̱ lat kɛ kui̱du ma päli jɛ kä. Cin mi tɛɛ mi ci lar mi kiri liŋ ma pälɛ bä. Li̱i̱pɛ do̱ri dɔ̱ŋdiɛn bi gui ɛn nɛ ci lar amɛl kɛ dɔ̱ŋ ci dee understand. Dee kui understand kɛ duɔ̱m mi dɔ̱ŋ. Kä tëëk nɛ ti social media woo tëëk mi cual intelligence dee apply kä social media kä ya dee mi ŋäc. Bi Nuɔ̱ɔ̱r ben bi bä yäp ni rɔɔdɔ ɛ kac mi tëëdi kɛ dɔ̱ŋ ni lar kɛ jɛ ram ɔ. Tɛkɛ reason mi lärɛ jɛ. Ɛn nɛ jɛ Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kac mi tëëdi bɛ rɔ kɔc bi kɔc dua̱a̱c piny. La dee dhɔŋ guic in duɔ̱ɔ̱r ŋun lärɛ jɛ ram ɛn mɛ. Ɛnɛ. Cɛ min ci tɛ mi ca wä lar wä yɛ mi ca lar wä yɛ tɛk nɛ ri wa diɛn wä dua̱a̱c ni piny wa wä yɛ bä kɛn. Kä dee rɔ cɔl nhɔk ni tɛk Nuɔ̱ɔ̱r ɛnɔ. Dee rɔ cɔl nhɔk ni tɛk Nuɔ̱ɔ̱r mi kui̱ lɛ bä yɛ bi rɔ bä do̱ŋ bi na bä juɔ̱ɔ̱n ni ca lar wä yɛ dee ɛ kac. Nhɔk ni tɛk Nuɔ̱ɔ̱r inɔ. Kuëë kac kuëë thuɔ̱k ɛŋu mi yäp ithin? Ma ji̱n a ji̱n Nuɔ̱ɔ̱r mi cɔl a bona fide Nuɔ̱ɔ̱r cɔl ni ɣöö ti kɛ interest du kulä. Ti kɛ interest du kulä nɔ. Kä ɛn yɛn dee in ti yuɔ̱thkɛ ɛn jɛn ɣöö ba mi dee te mat mi dee te Nuɔ̱ɔ̱r ba da̱a̱ piny kɛ ɣöö bi Nuɔ̱ɔ̱r a yum moc lɔc kɛ ɣöö tɛt ti ŋa̱ckɛ te thiŋ ŋu. Ba liŋ nɛn ɔ yi gɔ̱rɔ kɛ ɣöö mëë cɛ inɛn jom la ko̱o̱k kɛn a lɛ ŋa̱ckɛ jɛ ca kɔŋ ni ji̱ puɔ̱nydu ca kɔŋ ni ŋä puɔ̱ny ni mi yaŋ kɔ. Ŋa̱ckɛ jɛ tɛt nɛy ti nhɔak kɛ ŋä mäni ɣöö cäŋ yaŋ kɔ dee luäŋ kɛ naŋ. Ko ɛ ŋa̱th ca ŋäth ji̱ raan bɛ guic ŋa̱r kä mɛ ci ku mɛ ci rɔɔdɛ ku woc nä ŋu ɛ kä cɛ thuɔ̱c jɛ. Ɛn jɛn la wä na nänɔ ɛn jɛn wä na diɛn bi raan na yu naŋ. Ko raan mɛ ŋäth ji̱ bɛ ŋa̱c wä nɔ yi pälɛ ji̱n ɛ gat ca pälɛ ŋu ɛ gat cɛ dhal ɛ ŋu ɛ gat kä ŋän bä kulɛ ŋa. Bi raan ji̱ guɔ̱ɔ̱r. Kä canɛ ŋäc ɛn tɔ diaal ɔ.